Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Трос пиналъёс семьяослы бырйыны луонлык кылдытоно. Яке соос юрт ӝутыны музъем басьто, яке чаклам капчиятонъёсъя, льготаосъя лэсьтӥськон программае пырисько. Таӵе ӵектонэн потӥз Элькунлэн азьмуртэз Александр Волков. Кыкетӥез вамыш: семьяослы луонлык сётоз 5 процентъем кредитлы луыса выль улонни басьтыны. Соин ӵош куинетӥ, ньылетӥ, витетӥ вордӥськем нунызы понна бюджетысь быдэн 300 сюрс манетэн висъяськоз на. Сое кредитэз ворсаны кутыны луоз. Элькун кивалтэт Александр Волковлэсь ӵектонзэ умоен лыдъяз. Со кутэмын луыны быгатоз вань лыдъян-чотан ужъёсты быдэстэм бӧрсьы. Но таӵе луонлыкез кылдытон понна кулэ дыр. Соку зэмзэ но кин ке быръёз дасяк пуктэм юртэз, нош кин ке аслэсьтыз корказэ ӝутоз. Пусйыны кулэ, федерал катлэсь улонэ пыӵамзэ, дунтэк музъем висъянэз уноез трос пинало семьяос чидатэк возьмазы. Законлы луыса Дэбес ёросысь Стрелковъёс но ортчем сӥзьыл корказлэсь инъетсэ дасязы. Соос юртсэс асьсэ проектсыя ӝутозы. Ньыль пиналъёслы но, анай-атайзылы но ӟоскыт медам луэ. Там кролики, курочки будут у нас. Там домик будет. Стрелковъёс шумпотэмзэс уг вато. Тулыс ни бадӟым лэсьтӥськон борды басьтӥськозы. Корказлэн инъетэз дась, коньдонзы гинэ мед тырмоз. Али соос ньыль пиналъёсынызы ӵош атай юртазы уло. Ог-огзылы уг люкето ке но, вӧл-вӧл улэмзы потэ. Музъем басьтӥзы Дэбесын. Уго вордӥськем гуртазы шудӟа-лудын будӥсь пиналъёссылэсь быгатонлыкъёссэс котыр ласянь азинтыны луонлыкъёс ӧвӧл. Татын перспектива нокыӵе но ӧвӧл ни, школа пытсаське. Ну, кышкато милемды, что школа пытсаськоз ини, кельтозы начальной гинэ шуыса. Соин ик Дэбесэ кариськеммы потэ. Садикез шудӟа-лудын пытсазы ини, клубез пытсазы ини, медпункт, кытын мон ужасько, тоже пытсаны медо ини. Дэбесэ куриськиз бадӟымез, 13 аресъем пизы. Эдиклэн куасэн бызьылонъя вормонъёсыз ёрос ӵошатсконъёсын вань ни. Кин тодэ, спорт школа бере соос, оло, эшшо но ушъяськымонэсь луозы. Музъем басьтыны луонлыкъёс котьку но вал, но сое аукцион пыр вузало. Кулэяськисьёс трос. Соин 4000 манет пуктэм дун 80 сюрсозь но ӝутске. Нош трос пинало семьяос сое уг вормо. Земельные участки у нас выделяются все на аукционах. Чтобы участвовать в аукционе, надо быть более-менее обеспеченной. Катлы луыса трос пинало семьяос но егит ӧнерчиос музъем дунтэк басьтыны быгато. Ортчем арын Дэбес ёросын 13 семьяослы музъем сётӥзы. Тросэз соос пӧлысь юртъёс ӝутыны кутскизы ини. Корказлэн проектэз, ӵектосэз Стрелковъёслэн но йыразы вань ни. Мансардаен, кык комнатэз утеплённой луоз, пиналъёслэн комнатаоссы. Бадӟым сад лэсьтом. Ну, мон шумпотӥсько, что соослы музъем сётӥзы, что мед быгатозы, мед басьтозы, строиться кариськыны мед быгатозы. Если ми татын ӧм ке быгатэ улыны, ӧм ни ке быгатэ, ми, пожалуйста, мыном но милемды уз уллялэ. Вон там садик. Вон там садик будет. Посмотри, видишь, вон там кран работает. Вон садик строят. Вот туда будешь в садик ходить. Пичи Тимофейлэн нылпи садэз табере туж матын, али сое бускель гуртэ нулло. Урамын но мӧзмыт уз лу. Татын трос пинало семьяос улозы. 13-ез бускельёслы тодмоесь ни. Соослы ортчем арын музъем висъязы. Туэ эшшо 10 семьяослы юрт пуктыны луонлык сётэмын луоз. Лена Слесарева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерамы 50 сюрс улӥсьёс тыриськонъёссы сярысь СМС пыр ивортонъёс басьтозы. Соос 16 сюрсэзлы ыстэмын ни. Суд приставъёслэн федерал службазылэн Удмуртиысь управленизы герӟетъя операторъёсын кусыпъёс тупатӥз. Табере соос пунэмаськемъёслэсь абонент номеръёссэс, адресъёссэс но паспорт гожтэмъёссэс ӝегатсконъёстэк шедьтыны быгато. СМС пыр тодэ вайытон басьтэм бере адями соку ик тыриськонъёссэ пытсаны быгатэ. Нош ӧз ке, приставъёс сое кужмысь карозы. «Шунды» огазеяськонлэн выль вормонэз. Та нуналъёсы соослэн «Шунды бичет» нимо сборниксы потӥз. Книгаен пӧртэм ужрадъёслы сценарийёс, кырӟанъёс, ёрос ёзэтъёслэн телефон номеръёссы. Бичетэз асьсэос шундыпиос лэсьтӥзы. Кыӵе со пӧрмиз, адӟиз Надежда Николаева. Ольга Тронина гурысь али поттэм перепечез кадь кема возьмам «Шунды» бичетэз возьматэ. Бичетын нылпиосын, егитъёсын ужан материалъёс люкамын. Со сценариос, тодматскон но удмурт шудонъёс, КВН-я материалъёс. Маиз тужгес но умой, татын милям вань герӟетъёсмы вань, кызьы правлениемылэн, озьы ик ёрос ёзэтъёслэн кивалтӥсьёссылэн но. Малы ке шуоно, соос, берпуметӥ тани милям вал вуись семинармы, чапак соослы чакламын ке, соослэн вот сыӵе кулэлыксы вал туж бадӟым ог-огенызы матэгес тодматскыны. И туж озьы ик куризы вал тани таӵе методической юрттэт интыын егитъёсын ужаны. Бичет бордын асьсэос шундыпиос ужазы. Кин ке сценариосты но кырӟанъёсты бичаз, кин ке шудонъёсты берыкъяз. Ольга Трунина бичетэз ачиз ик компьютерен печатлаз. Кема аръёс ӵоже «Шундыкар», «Вамыш» лагерьёсын люкаськем материалэз табере одӥг азьысь шедьтыны луэ. Сценариос, кудъёсыз пыртэмын «Шунды» бичетэ, соос трос ар ӵоже люкаськемын вал ини, кудъёссэ мон ачим гожъяй. Тани Выль арлы сӥзем сценариез, например, ми гожъямы «Шунды» лагерьын шутэтскись пиналъёсын ӵош, и озьы ик мыным юрттӥз гожъяны сое, ну, кылбуръёсты, удмурт кылбуръёсты пыртэмын, сое гожтӥз Алексей Котков. «Шунды» бичет кутскись вожатыйёслы бадӟым юрттэт. Татчы люкам ужъёс удмурт но ӟуч кылын гожтэмын. Мон пӧртэм лагерьёсын вожатый луыса ужалясько, тани гужем сэрен со сяна, пӧртэм школаосын но тани пиналъёсын ортчытъяськом мероприятиосын, тӥни та тани бичет туж кулэ луэ, малы ке шуоно. Трос малпаськоно ӧвӧл, интернетын утчаськоно ӧвӧл, тани кутӥд и всё, ваньмыз вань, вань верёвочный курсъёс, тани тодматсконлы шудонъёс пӧртэм, команда карны пиналъёслэсь тоже тренингъёс но. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт йӧскалык театрын Кизнер ёрослэн нуналзы дасясько. Матысь кӧснуналэ кизнеръёс отын асьсэ улосчиосынызы пумиськыны, вордӥськем палъёссылэн туннэ улэм-вылэменызы тодматскыны быгатозы. Ужрад кӧня ке 13 лыдпусъёсын герӟаськемын, со юнме шорысь ӧвӧл, верало пумиськонэз радъясьёс. Вот Кизнер район списокын но асьмелэн элькунамы сылэ, пе, 13-тӥ. Вот милям со 13 число, 13 апреле, 13 часэ луоз, 13 дырыз но. Со луоз Кизнер ёрослэн нуналыз. Бадӟым, бадӟым сыӵе шулдыръяськон, бадӟым праздник. Отын вераськом ми Кизнер ёрос сярысь, ӧтиськом весь вань Кизнерын улӥсьёсыз, кин Кизнерысь потӥз. Тӥни ваньмыз. Учке милемыз ӝытазе 19 час но 40 минутэ. Ӟеч луэ.